Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ashabal fadilah wal kurama, para alim, para masyayikh, sadhâjâ sasembhâ'ân, kong-langkong tokoh agama, tokoh masyarakat, ghuru-ghuru langghâr, ghuru-ghuru ngajhi, utamaèpon sè bâdâ è lingkungan ka'dinto sè bhâdhân kaulâ ta'dhimi tor ta'ati. Wa nakhussu bidzikri al-mukarram Kiai Haji Hasyim Asy'ari sareng sadhâjâ para kiai-kiai sè laèn sè ta' bisa bhâdhân kaulâ sebbhut tong-sèttongnga, namong ta' ngorangè rasa panghormatan bhâdhân kaulâ sè ka sadhâjâna bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi aparatur pamarènta, utamaèpon Ibu Kepala Desa Lalangon, sareng sadhâjâ perangkat-perangkatèpon sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Ta' loppa jhughân dâ' salèra'èpon sè molja DPL, dosen pembimbing lapangan, sekaligus sebagai perwakilan dari Pondok Pesantren Al-Karimiyah sè bhâdhân kaulâ ta'dhimi tor ta'ati. Jhughân ta' loppa dâ' ka sadhâjâ mahasiswa sekaligus mahasantri Pondok Pesantren Al-Karimiyah sè sa'at mangkèn ampon dâpa' dâ' ka acara penutupan KKN atau bisa disebut dengan kuliah kerja nyata dari kampus Al-Kariman sè sanget bhâdhân kaulâ banggakan. Tinggal acaca'a Madhurâ bhâi ma' ollè lebbi komunikatif. Polaèpon DPL sareng Ibu Kepala Desa bahasa Indonesia. Mon bahasa Indonesia kabbhi sangghu lomba pidato. Dhâddhi, kaangghuy lebbi komunikatif, bhâdhân kaulâ bânnè tokang penceramah. Tapè tinggal bhâk-rembhâk saos ta' iki. Ollè nyaman, wan. Sambil lep-lep lempo kabbhi nèka pon èabâsaghi. Alhamdulillah, kalabân maonah tor ridhoèpon ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâdhân kaulâ sareng ajunan ghi' kaghânjhâr èparèngè sehat. Nomer sèttong, sehat dhahir. Bân sè kapèng duwâ', sehat batin polè. Mon coma ghun na' dhahirra sè sehat, tapè batinna sakè', insyaallah ta' kèra èparèngè sempat. Dhâddhi, kesempatan dan kesehatan merupakan paparèng dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala yang wajib kita syukuri bersama. Karana kalabân bâdâna kasehatan tor kasempadhân ètakdirraghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy akompol è ka'dinto tempat sè sanget molja. Bân moghâ-moghâ kaangghuy kamoljâ'ân ka'dinto dhâddhiyâ kamoljâ'ân yang memang diabadikan sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, moljâ molaè dhâri alam dhunnya, kong-langkong moljâ saamponna sami-sami nyabis dhâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, Allahumma amin. Ponapa acarana? Penutupan KKN. Nèka napa kaulâ jâ-jâjâna? Jhâ' rèng mendadak. Sè ngonjhâng mendadak, sè la bâriyâ'â ngangghuy telpon. Pojhur teppa' ka morèd dhibi'. Taufik nèka dâ' marèng la. Bâ'âri' sè ngebbel. Acompo'. Tinggal è konèyana. Iyâ la, dhi bâdâ roma. Bânnè Taufik sè ngonjhâng, tapè ghuru bhâdhân kaulâ Pondok Pesantren Al-Karimiyah. Kenapa? Dhân kaulâ èkoca' sarjana èngghi, koca' ta' bânnè sarjana èngghi. Konca'na sè anilai awon. Dhân kaulâ lulus nèng Fakultas Perguruan Tinggi, ghi' buruwân ghi'ân nèng taon 2012. Asakola è ka'dimma? Asakola nèng Stiknas. Sakèng kaangghuy ijazana, bahkan kaangghuy lintas pesantren, jhughân termasuk lulusan Pondok Pesantren Al-Karimiyah. È bâkto ka'dinto, yang menandatangani skripsi saya ghi' di masa Al-Mukarram Kiai Mutam Gulu-Gulu. Ma' bâdâ persaingan, ya. Jârèya bâri' dâjâ. Adâ' èpatè'è la. Berarti menang. Lah, pertanyaannya saat mangkèn, kenapa di kampus itu kok harus ada KKN? Kuliah kerja nyata. Sanaosa program kerja sè èlaksana'aghi sareng ca-kanca mahasiswa hanya 1 bulan mengabdi di masyarakat. Lè ka'dinto ta' èkennèng porobi ajhâr nèng è bangku kuliah nèng è kampus 1 semester. Ghunana rajâ. Kuliah kerja, la kara alalakon ongghu. Karana alalakon, mon teppa' ka sè bâk dellep, KKN bânnè kuliah kerja nyata, ka bârâ' ka tèmor ngakan. Kenapa? Karena untuk semua macam program kerja bagus kabeh. Anapa ma' bagus? Inilah. Saka'dinto jhughân dhân kaulâ sareng ajunan odi' nèng è alam dhunnya, sadhâjâna bhâkal ènilai sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini hanya pelajaran kecil. Tojjhuwânna anapa ma' kodhu bâdâ KKN? Sopajâ mahasiswa bisa belajar, bukan hanya bisa, tetapi biasa memberi manfaat terhadap orang lain. Ini tujuan pokok. Bân KKN bâdâ dhâsarra. Napa dhâsarra? Dhâbuna Ghustè Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi adhâbu neng sèttong hadis, "Khairun nas anfa'uhum." Padâ apal kakabbhi hadis. Kennèng ghi kan? Ta' manglo jhâ' rèng mahasiswa. Khairun nas, palèng bhâghussa manossa. Nah, nèka palèng bhâghus nèka, pon. Bilâ palèng bhâghus, tadâ' sè jhuwâ' sakalè. Dhinèng palèng bhâghussa manossa, khairun nas, anfa'uhum, panèka sè palèng aghunana manossa, linnas, dâ' ka orèng laèn. Lah, ini perlu dipelajari. Mon coma ghuna terro bhâghussa ka orèng laèn, ghâmpang. Tapè mon aghuna dâ' ka orèng laèn, malarat. Harus ada proses. Èngghi napa bhunten? Harus ada proses. Napa kaangghuy bhândhâ utama, kaangghuy dhân kaulâ sareng ajunan sè bisa aghuna dâ' ka orèng laèn? Bhândhâna bâdâ neng mahasiswa kakabbhi. Napa'an bhândhâna? Duwâ'. Napa'an sè duwâ'? Sè partama kodhu abhândhâ èlmo, sè kapèng duwâ' kodhu abhândhâ terampil. Mon coma ghuna abhândhâ èlmo kèng ta' terampil, ta' kèra paju. Abhândhâ terampil ta' andi' èlmo, arorosak. Èjâwâb. Dina padâ mahasiswana. La ka'dinto, mon coma ghuna terro bhâghus sajâna orèng laèn ghâmpang, jhâ' la nyala marè. Neng-enneng pon mator ghu. Antara èkabhuto bân ta' èkabhuto, kaangghuy bâdâna KKN mempelajari mahasiswa bârâmma ghuna akal ca'na orèng Madhurâ sè bisa adhâddhi orèng bâdâna èkabhuto tadâ'na èkaposa. Karena itu sulit. Tanpa didasari dengan ilmu pengetahuan dan tanpa didasari dengan keterampilan yang dimiliki, tak bisa. Khairun nas anfa'uhum linnas. Palèng bhâghussa manossa tadâ' laèn bilâ ampon bisa memberi kegunaan terhadap orang lain. Napa-napa polè èkoca' santrè, èkoca' siswa. Santrè ka'dinto ca'èpon dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ, manabi ètorès kalabân ngangghuy huruf Arab bâdâ lèma' horop, santriyun. Kèng santrè bâdâ duwâ' macem. Ca'na sè mahasiswa, "As-santriyu ala nau'ain." Santrè nèka bâdâ duwâ' macem. Napa'an? Santriyun mambuwun wa mambuwun santriyun. Bâdâ santrè bâu, bâdâ bâu santrè. Kemma ango' antara dhâddhi santrè bâu bân bâu santrè, yu. Ango'an bâu, mon èpèkkèr kalabân alos bânnè coma ghuna duwâ'ân, tello'an, santrè ongghuwân, bâu santrè, bân santrè bâttowang. Santrè ongghuwân atoro' ka èlmona. Lha, santrè kan bâdâ lèma', sin, non, ta, ro, ya. Ma' entar ka arè abit ra, kok. Santri, ghândhâr kaulâ sareng ajunan kan ampon dhâddhi santrè. Dan kaulâ ngarep dâ' ka sadhâjâ ca-kanca mahasiswa, alma mater kemahasiswaannya dan alma mater kesantriannya harus ada di dalam diri kita, dan bagaimana cara agar supaya santri itu menjadi karakter kita bersama. Sopajâ tadâ' laèn tojjhuwânna, mon terro dhâddhiyâ orèng sè sukses, terro dhâddhiyâ orèng sè salamet, molaè dâri alam dhunnya kantos ka alam akhèrat. Sadhâjâna bâdâ neng è santrè. Mon èjâ, kaangghuy santriyun kan bâdâ lèma' horop, sin, non, ta, ro, bân ya. Ca'èpon dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ, semuanya merupakan simbol dari kesuksesan manusia. Mulai dari alam dhunnya kantos ka alam akhèrat. Èkabidhi dâri lafal sin, dâri huruf sin. Napa sin ghânèka? Ca'èpon dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ, sin merupakan simbol dari lafal sari'un bil khairat. Sari'un bil khairat, bersegera di dalam melaksanakan kebaikan. Napa abâi kalakowanna, mon anilai positif yang harus ada di garis depan, tadâ' laèn orèng sè andi' titel santrè. Ta' kodhuna mahasiswa. Napa-napa polè mahasiswa. Dan kaulâ atanya ka Pa' Kalèbun ghi' bhuru, kadhi ponapa kabâdâ'ânna ca-kanca mahasiswa untuk program kerjana? Alhamdulillah, berjalan saè, Ka' Mansur. Alhamdulillah. Bâdâ sè bersih-bersih, gotong royong. Itu kan bil khairat. Jhâ' mè'-lemmè'. Bilâ anyama santrè, dân kaulâ sareng ajunan ka'dinto anyama santrè kèya. Kan èpangajhi bâdâ rèng seppo. Tojjhuwânna tadâ' laèn, sopajâ abâ' dhibi' bisa bilâ molè ka masyarakat, ma' ollè bisa aghuna dâ' ka orèng laèn. Dan itu sulit, tidak gampang. Hanya gampang dibicarakan, tetapi sulit untuk dikerjakan. Sin, sari'un bil khairat. Kenapa kok harus sari'un bil khairat? Kaangghuy orèng sè andi' santrè, ètaghenni kalabân lafal non, dengan huruf non, karena non, ca'èpon dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ sebagai simbol dari lafal naibul masyayikh. Sebagai penerus dari perjuangan sesepuh, dari perjuangan para ulama, pasèra sè aghântèya mon ta' sè ngodâ-ngodâ? Ca'èpon dhâbuna Kè Hasyim Sigi Buru. Pasèra sè aghântèya? Manabi sè seppo-seppo ka'dinto ampon sakè' to'ot. Adâ', pon. Napa-napa ollè asoko tello' bânto ngeddho. Ghânèka pon bulân du'na. Polana kaulâ bân sampèyan nèka tekka'na samangkèn pon andi' titel. Napa titella? Camat, calon matè. Dhu ta' matèya jâ, bro. Jâ' rèng na' potona rèng matè. Paènga' ka ghânèka. Sebagai penerus dari perjuangan para ulama, utamanya yang beraliran Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lah, itu yang perlu kita kokoh. Mon aromasa jhâ' la karabâ'na dhibi' sebagai penerus, napa sè lakonana? Harus mengedepankan kebaikan yang harus ada di depan. Jhâ' aèrè. Mon bâdâ kabhâghusân, lakonè lajunè. Kita harus kerja sama dan sama kerja. Mon coma ghuna kerja sama, ghânèka nafsi-nafsi. Tapè bilâ sama kerja, mon ompamana bâdâ sè ta' marè, mesthè ètolongè kalabân atè sè ikhlas, santrè ongghu. Naibul masyayikh, sebagai penerus dari perjuangan para ulama. Mon sè seppo-seppo, dinah mèntaè du'ana bhâi. Insyaallah barokah. Tetapi yang harus bergerak, sè ngodâ-ngodâ. Mon sè seppo, pon ghubârâ ghânèka, pon. Ta' kèra abit. Èngghi mon ommaddhâ para rasul sè laèn, bâdâ sè 100 taon, bâdâ sè atosan taon, bahkan bâdâ sè aèbuwân taon sè buru sèdhâ'â. Kan kala lempo sè ngabâsaghi alam. Tapè mon ommaddhâ Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi dhibi' la sè adhâbu, ta' parcajâ tèngghu neng hadis. Kanjeng Nabi adhâbu, "Hasadu ummati ma baina sittina wa sab'in." Omorra tang ommat sèngko', panènna omorra tang ommat sèngko', coma ghuna berkisar antara 60 ka 70. Bâdâ sè omor 60. Bânnya'. Sè 70. Bâdâ. Siap-siap. Kaulâ tangè. Allah. Sè èkarèkong bilâ napa' ka kobhur. Kaulâ èmot dâ' ka dhâbuna Atsarus Sahabah, Sayyidina Abu Bakar adhâbu, "Man dakhalal qabra bila zadin, faka'annama rakibal bahra bila safinah." Sapa'a bhâi sè nyono' ka kobhurân, sè maso' ka kobhurân tanpa nyango amal sholeh, ghânèka èbhârâddhâ padâ bân orèng ka tasè', nompa' tasè' sakèng tadâ' sampanna. Bârâmma? Takèlep. Amal bâdâ duwâ'. Bâdâ amal sholeh, bâdâ amal toleh. Toleh itu merupakan lawan dari sholeh. Sholihun, maknana patot. Kan èngghi, kan? Bâdâ sè ngala' jurusan bahasa Arab. Kaulâ bânnè kamus, tèngghu nè kamussa. Mon sholihun maknana patot, mon tolihun corpot. Sementara odi' neng alam dhunnya, neng dhunnya ka'dinto kan termasuk Ladang akhèrat. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Dunia ini merupakan ladang akhirat. Kesuksesan di alam akhirat ètantowaghi sawâktona odi' neng alam dhunnya. Tegghâlla tamennè kalabân amal, amal sholeh bân amal toleh. Kan mèlana èpabâdâ KKN, ma' ollè biyasa kaangghuy malaksanakan amal sholeh bân mandhâr-mandhâr èpaikhlasa, tor jhughân ètarèma sareng ajunan Allah sè saèngghâna dhâddhi sango kaangghuy èghibâ molè ècabissaghi dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' ghuna amin lakonè. Ghuna amin ngajeddhut. Maaf, maaf, maaf. Maaf, walaupun tokang ceramah tinggal bek-rembek wilayah kan nyamanan kan, padâ sakancaan, padâ alumni Al-Gharibiyah. Sakancaan. Sè penting, abâ'na dhibi' mon terro ghâtèya, paromasa jhâ' lakar abâ'na dhibi' ka'dinto sebagai penerus dari perjuangan para ulama, sebagai penerus dari perjuangan sesepuh. Torè laksana'aghi sè partama, sari'un bil khairat, kemudian bilâ aromasa jhâ' lakar abâ'na dhibi' sebagai penerus dari perjuangan para ulama. Taghennè kaènga'è bân salèng paènga' kaangghuy ngamallaghi huruf ta. Sin, non, ta. Ta ghânèka sè bâk-berrâ'. Napa ta'na ca'èpon dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ? Hal ka'dinto sebagai simbol dari lafal tarikul ma'asi. Adhingghâl sadhâjâ macem kama'siyadhân. Maksiat napa bhâi? Karena terus terang saja, ingat pada anggota tubuh kita, sè jumlana bâdâ pèpètto', ini bukan hak milik, tapi hak pakai. Ini bukan hak milik, tapi hak pakai. Mon sala aghuna'aghi sè pèpètto', kan anggotana kaulâ bân sampèyan bâdâ pèpètto'. Mon ta' parcajâ, tèngghu neng Bidayah. Otabâna neng Maraqil Ubudiyah, syarahna kitab Bidayah. Anggotana manossa bâdâ pèpètto', nomer sèttong mata, sè kapèng duwâ' kopèng, nomer tello' colo'. Èngghi kan? Nomer empa' tabu', nomer lèma' kamaluan, nomer ennem tanang, sè kapèng pètto' soko. Mon èambhâr ka kama'siyadhân, kaangghuy bâbâlessa pèlè antara tempat sè pèpètto', molaè dâri naraka Jahannam sampè' ka naraka Hawiyah. Kan mèlana naraka bâdâ pètto' darokat. Mon darokat nèka tingkat ka bâbâ. Mon darajat ka attas. Darokat. Anapa ma' bâdâ pètto'? Mon sowarghâ bâdâ bâllu' darajat. Tas-attas sowarghâ Firdaus. Dhâr-mandhâr sadhâjâna dhâddhi penghuni Firdaus. Amin, amin, Allahumma amin. Dâ' remma carana? Mon terro napa'a ka sowarghâ, sè dhâduwâ lakonè, sari'un bil khairat, tarikul ma'asi. Akhirnya aturanna Pangèran. Aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâ andi' atoran. Bilâ bâdâ atoran, mastè bâdâ anjuran, mastè bâdâ larangan. Anjuranna lakonè, laranganna jauhi. Kan èngghi, kan? Mon anjuranna èlakonè, laranganna èjauhi, bhâkal èalem. Enten ta' kèra èpanglo. Bâri' kèya dân kaulâ sareng ajunan, molaè manjheng mokallaf sampè' matè. Rang-terrangan bhâi nèka para-para sèttong bân malaèkat. Tao nèka sèttong sampèyan. Mon sèttong nèka sè rajâ, mon sè kènè' syuting. Bo, èsyuting. Bilâ sè èghâmbhârâ? Paghi'. Tèra sapa? Al-Qur'an. Al-Qur'an menyatakan, "Inna nahnu nastansikhu ma kuntum ta'malun." Engko' bhâkal aghâmbhârâ, ca'na dhâbuna Allah, dâ' ka amalla bâ'na sè èlakonè sawâktona andi' neng alam dhunnya. Maso' ka dâpor rekaman molaè manjheng mokallaf. Pas bâdâ nobar paghi'. Nonton bareng, ro. Èngghi mon ghus-bhâghus, settèlanna mapan. Wa' engko' atahajjud, wa' engko' ajhâr, wa' engko' gotong royong, ghânjhârân nyalèdhâ neng adâ'na abâ'. Pèrak bhunga amarghâ polana abâ'na dhibi' sukses. Sènga', naudzubillah, mon teppa' ka sè bâk corpot. Dhu, ya Allah Rabbi, teppa' malem Jum'at. Arowa engko' ngorno, palang. Tadâ' tegghuna tellor. Tadâ' tegghuna ajâm, ètèrèt laju. Jhâ' rèng ghângguwân tanangnga. Napa abâi è raghâ sè soko ajâgâ lajâr. Sè mata, cuci mata. Kopèng bâriyâ kèya colo' ngeppa-ngeppa, tabu' essè'è parkara sè nè-bânnè. Bâriyâ kèya kaangghuy kamaluan digunakan terhadap perkara yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Empon dâteng sè nyamana panyakè' aid. Kan bâdâ panyakè' aid. Aid ghâruwa, mon ca'na kaulâ singkatan kèya. Mon sè kaulâ bânnè bahasa Inggris. Bahasa Indonesia. Aid. Anunya, itunya digunakan sembarangan. Kan teppa'. Bân tadâ' tambâna polè. Ghânèka termasuk persekot azab dari ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naudzubillah. Tarikul ma'asi, adina kama'siyatan. Polè. Sè kapèng empa'. Nèng è lafal santriyun bâdâ huruf ra. Napa ra? Ca'èpon dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ ka'dinto sebagai simbol dari lafal radin an taqdirillah, ridha dâ' ka ponapa sè lakar ampon ètantowaghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena hidup di alam dunia itu penuh dengan beberapa macam tantangan dan rintangan. Tapi kaangghuy orèng sè andi' èlmo, jhâ' kabâtèr, karena ilmu kita yang kita miliki, bân moghâ-moghâ èparèngana èlmo sè barokah bân manfaat, itu merupakan senjata utama kaangghuy mendobrak segala macam tantangan dan rintangan yang kita hadapi sawâktona odi' neng alam dhunnya. Ilmu pengetahuan yang harus kita utamakan. Radin an, èparèngè laèn, sabbhâr, èparèngè soghi, sabbhâr, dhâddhi pejabat, sabbhâr, dhâddhi kèyaè, misal, sabbhâr, enten ta' korup. Dhâddhi petani, ta' korup. Tokang saka, ta' korup. Karena tokang saka bâdâ sè korup kèya, èghundhel laju nèka paddhu. Empon bânnya' ollèna engko'. Rojhâ. Radin an taqdirillah, ridha dâ' ka ponapa sè lakar ampon ètantowaghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' rèng sadhâjâna ngadhebbhi ujiyân. Mon ta' ridha, ta' sabbhâr, mè' èjhâgjhâg bân Pangèran. Kan bâdâ neng è hadis qudsi, "Man lam yasbir ala qada'i wa qadari, falyakhruj min ardi, wal yaltamis rabban siwai." Sapa abâi sè ta' sabbhâr dâ' ka tang ujiyân, kalowar dâri bhumina sèngko' bân nyarè pangèran laènna sèngko'. Kan berarti èusir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa tandhâna orèng sè èusir bân Pangèran? Èmo' ghi' mong ta' nemmo bârâ' tèmor sawâktona odi' alam dhunnya. Bilâ pon ta' nemmo bârâ' tèmor, odi'na ghimeng, berarti ghânèka tandhâ jhâ' lakar ampon èusir bân Pangèran. Naudzubillah. Kan mèlana sebagai santri, sebagai mahasiswa, kalowaran dâri pesantren, kaangghuy kesantriannya kita harus pelihara dengan sebaik mungkin. Bânnè coma ghuna almamater kemahasiswaan, almamater kesarjanaan. Tapi yang paling pokok yang harus kita utamakan adalah almamater santri. Radin an taqdirillah. Enjoy odi' neng alam dhunnya bilâ ampon andi' sè lèma'. Sin, sari'un bil khairat. Naibul masyayikh, tarikul ma'asi, radin an taqdirillah. Sadhâjâna sè pa'-empa' terhimpun neng è huruf iyâ, karena iyâ ca'èpon dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ sebagai simbol dari lafal yarjus salamah. Nyoprè bân ngarep kasalameddhân, molaè dhâri alam dhunnya kantos ka alam akhèrat. Bân anyo'ona du'ana. Utamana kaangghuy ca-kanca KKN. Anèka marèna penutupan KKN bânnè lajunè marè. Bilâ napa' ka kampus, èghu-cegghâ polè nèka. Kaulâ atanya, kan èkonè'è. Kaulâ atanya ka ca-kanca mahasiswa, proposal la marè la, yâ. Bhunten. Yu', du'ana molaè satèya. Èngghi adu'a dhibi' polè. Pabhâjheng polè. Kaangghuy judul skripsinya. Setelah diajukan ke dosen pembimbingnya, sadhâjâna, saè molaè dhâri kelompok sèttong sampè' kelompok sanapa, DPL? Napa? Berarti kaya terakhir. Termasuk kelompok bungso. Sè terakhir, pamongkas, ta' èngghi? Biasana mon sè terakhir yang paling dimanja. Yang paling dimanja. Mulai dari kelompok sèttong sampai kelompok bâllu'. Setelah mengajukan judul skripsi, sadhâjâna mandhâr langsung ètarèma'a sareng dosen pembimbing dan langsung di-ACC rowa maksodda. Polana marè ngalamè kaulâ nèka. Kaulâ ghi' asakola rowa. Aghuliyâ ca'na orèng ka'iyâ. Aghuliyâ. Ngajuwâghi sakalèyan. Bhumpon. Saman Suran bhâi. Saman Suran. Insyaallah sè ètarèma kapan ollè 14 judul. Buru ètarèma. Bilâ èbâghi ka dosen pembimbing, "Apa, Sur, ini, Sur?" "Wow, ini apa, Sur?" "Ini kurang menarik. Cari lagi. Cari lain, cari." Pon posang. Oh, ya Allah. Tapè kapan pon ètarèma, alhamdulillah. Ya, ini kalau ini menarik, langsung disusun. Mulai dari proposalnya sampai skripsinya. Bu, saya nyari referensi, mon. Bânnè ollèna mellè, ngarang dhibi'. Kadhâng mellè. Bilâ mellè, bilâ monakosa, ètanya'aghi judul la ta' tao. Èngghi ta' lulus. Jadi, oleh karenanya kita harus jujur. È tempona monakosa, ètanya'aghi bân dosen pembimbing. Anèka sampèyan ollèna ngarang dhibi'? Bâ, èngghi, Pak. Sè ngetik sapa? Èngghi nyoro ka orèng. Jadi, kaulâ ta' onèng ngetik, èkowa. Kèngèng jâgâ. Nyoro na'-kana' santrè. Ya, ketika kiai jâgâ. La, cara-cara ghânèka. Ta' lajunè nyaman dhâddhi orèng. Kodhu malar ghâllu. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit lalu, bersenang-senang kemudian. Ca'na dhâbuna orèng seppo, "Ta' ghâmpang jâ', Cong, dhâddhi rato." Kan èkowa, kan? Kèng mon sabbhâr enten, insyaallah hasilnya akan memuaskan. Hasilnya akan memuaskan. Alhamdulillah, è sa'at mangkèn dhân kaulâ bhunga apolong sareng sadhâjâ para tokoh agama, tokoh masyarakat. Moghâ-moghâ kaangghuy ca-kanca KKN, utamana khusus kelompok bâllu', molaè dhâri kelompok sèttong sampè' kelompok bâllu', sadhâjâna kaangghuy program kerjaèpon di samping ètarèma bhândhingnga masyarakat, tor jhughân nilaina mudah-mudahan semuanya meraih nilai yang memang kita harapkan bersama. Nomer sèttong, bânnè coma ghuna nilaia, tapè èlmona. Moghâ-moghâ èdhâddhiyâghiyâ èlmo sè barokah, manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Dan kaulâ mator ghellâ', kenapa kok harus ada KKN? Di samping merupakan program tahunan sekaligus sebagai syarat utama kelulusan untuk menjadi sarjana. Tor jhughân sekaligus memberi pelajaran terhadap seluruh mahasiswa kaangghuy bisa, bukan hanya bisa, tapi terbiasa menjadi orang yang bisa berguna terhadap orang lain. Bân moghâ-moghâ sadhâjâna sè hadir sa'at mangkèn, tor jhughân mahasiswa terutama, neng è kalompo' bâllu'. Moghâ sè hadir sa'at mangkèn bân sadhâjâ mahasiswa, sadhâjâ aparat sè bâdâ neng è ka'dinto, sadhâjâna mandhâr tergolongan dâ' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Khairun nas anfa'uhum linnas," palèng bhâghussa manossa tadâ' laèn bilâ ampon bisa memberi kegunaan terhadap orang lain. Amin, amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Ka'dinto sè bisa bhunten kaulâ sombhângaghi, sanaosa sakonè' dhâr-mandhâr dhâddhi ilmu sè barokah manfaat. Ampon, bâdâ Ki Hasyim, ya. Bâdâ Ki Hasyim, bâdâ Ki Hasyim. Ampon, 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 ampon. Molaè padâ mèlo. Anèka sè andi' alas kayo. Tako' ètolaè. Bân sambi ta' apal ka du'ana, ta' onèng, ta' onèng. Tinggal maè panyèttong sareng Ki Hasyim Asy'ari. Nah, sebagai, ya, litabarruk dâ' ka Ki Hasyim Asy'ari sebagai muassis Nahdlatul Ulama. Kaangghuy Ki Hasyim Asy'ari sè bâdâ neng Alangon sebagai penerus dari perjuangan muassis Nahdlatul Ulama, bân moghâ-moghâ sadhâjâna èakowa sebagai santrèna beliau. Amin, amin, Allahumma amin. Ampon ghân ka'dinto, kurang lebih pon nyo'ona sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.